asume me praegu Liimala külas, Ida-Virumaal, Purtsjões uudmes Purtse jahtsadamas. Siia kerkib lähimal ajal siis möödunud sajandi 20-30 toimunud salapiirituse vedu tutvustav teemakeskus, tulivekeskus. Meil on selle looga ka nagu isiklik side, et meie ei ole siis ei rohkem ega vähem kui ise nende samade kuulsate või kurikuulsate salapiirituse vedajad järeltulijad. Alustasime 2012. Aastal, täna on meil juba 2018, et me oleme teda jupi kaupa ja peamiselt oma vahenditest finanseerinud. Tänaseks on tulivirestoran saanud just põhimõtteliselt ühe aastaseks. Me oleme terve aasta siin restoranina tegutsenud. Restoran on olnud väga populaarne. Meeskonna me oleme leidnud siit samast külast, kõrvalt külast, aga põhimõtteliselt on kõik Ida-Viru inimesed. Me peame tegema suure investeeringu ja selle keskuse lõpule viima, et selleks, et teenus hakkaks tervikuna toimima. Põhiosa hoonestusest, mis on siis muuseum ja torn, välilava ja hotell on siiski nii suur investeering, et sellega võimalikult lühikese aja jooksul toime tulla, oleme otsustanud kasutada selleks pangaabi. Ja mitte ainult pangaabi, vaid ka Euroopa Liidu abi. Euroopa Liit on, nagu taamalt näha, on ju päris tugevalt siin piirialal kohal. Et selle suure finanseeringu osas on läbirääkimised, ütleme siis niimoodi, et lõpusirgel. Siis on võimalik siia väikesesse Viruma rannakülla teha selline suur kontsert, majutus, turismikeskus. Me usume, et sellel piirkonnal on arvestatav tulevik.